Herkese merhaba. Bugünkü konumuz modern tarımın aslında perde arkasında kalan çok kritik bir rolü. Tarım makineleri teknikerliği. Gelin hemen bir bakalım neymiş bu. Şöyle bir düşünelim. Sofranıza gelen o yemeğin tarladaki traktörle bir bağlantısı var değil mi? Peki o devasa teknolojiyi kim yönetiyor dersiniz? Yani bu karmaşık makineleri, bu hassas sistemleri kim tasarlıyor, kim çalışır halde tutuyor? İşte bu sorunun cevabı gerçekten de çok önemli bir meslekte gizli. İşte o sorunun cevabı geliyor. Karşınızda tarım makineleri teknikeri. Yani modern tarımın o pek de adı duyulmayan ama olmazsa olmaz kahramanları. Peki tam olarak ne iş yapar bu kişi? Şöyle ki, tarım alet ve makinalarının tasarlanması, projelendirilmesi, üretimi, tüm bu süreçte mühendis ile işi yapan ustabaşı ya da teknisyen arasında köprü olan kişidir. Yani her adımda kilit bir rol oynuyorlar. Bu köprü lafı aslında durumucuk oturtuyor. Düşünsenize, bir tarafta mühendisin vizyonu yani kağıt üzerindeki o karmaşık tasarımlar var, diğer tarafta ise atölyede işin gerçeği yani üretim var. İşte tarım makineleri teknikeri tam da bu iki dünya arasına giriyor. Teoriyi alıyor, pratiğe dönüştürüyor. Onlar olmasa en parlak fikirler bile sadece birer çizimden ibaret kalırdı, öyle değil mi? Peki, bu anlattıklarımız size biraz olsun acaba dedirtti mi? Yani bu meslek size göre mi? Gelin şimdi ideal bir adayın özelliklerine bakalım. Bakalım siz kendinizi bu tarifin neresinde göreceksiniz? Şimdi, iyi bir tekniker olmak için ne gibi özellikler lazım? Bir kere matematiksel düşünme becerisi önemli. Sonra şekil ve uzay ilişkilerini görebilme. Yani bir teknik çizime baktığınızda o parçanın 3 boyutlu halini zihninizde canlandırabilmeniz gerekiyor. Tabii ki mekaniğe bir ilginiz olmalı. Sonuçta işiniz makinalarla. El-göz koordinasyonunuzun iyi olması, planlı çalışabilmeniz ve size verilen yönergeleri takip edebilmeniz de bu işin olmazsa olmazları arasında. Ne diyorsunuz? Bu özellikler size tanıdık geldi mi? Eğer evet ya bu tam benlik diyorsanız o zaman doğru yolda ilerliyor olabilirsiniz. Harika. Eğer evet bu iş tam benlik diyorsanız o zaman sırada ne var? Tabii ki bu mesleğe giden yol. Yani eğitim süreci. Merak etmeyin, adımlar gayet net. Peki bu yolculuk nasıl başlıyor? Adım 1. Lise veya denge bir okuldan mezun olacaksınız. Adım 2. Herkesin bildiği YKS'ye yani Yükseköğretim Kurumları sınavına gireceksiniz. Ve son olarak adım 3. Aldığınız puanla üniversitelerin 2 yıllık tarım makineleri ön lisans programlarından birine yerleşiyorsunuz. İşte bu kadar basit aslında. Peki bu 2 yıllık programda neler öğreneceksiniz? Valla bayağı dolu bir program sizi bekliyor. Tarım traktörleri, hidrolik ve pneumatik sistemler, bilgisayar destekli çizim yani CAD, termik motorlar, sulama makineleri, kısacası alanla ilgili ne varsa göreceksiniz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Zorunlu staj sayesinde tüm bu öğrendiklerinizi birebir sahada deneme şansınız olacak. Tamam, eğitimi hallettik, diploma cepte. Peki sonra sizi nasıl bir iş hayatı bekliyor? Yani iş başında bir gününüz nasıl geçer, kimlerle dirsek temasında olursunuz? Gelin şimdi de işin bu kısmına bakalım. Aslında görevleriniz epey çeşitli. Mesela ne yaparsınız? İş organizasyonu yaparsınız. Tasarım sürecinde mühendise yardım edersiniz. Üretimin kalitesini kontrol etmek sizin sorumluluğunuzdadır. Makinelerin bakım ve onarımını yapmak da öyle. Ve tabii ki teknoloji sürekli geliştiği için mesleki gelişim faaliyetlerini de yakından takip etmeniz gerekir. Çalışma ortamı olarak genellikle fabrikaları, atölyeleri düşünebilirsiniz. Ama sakın gözünüzde tek başına sessiz sakin bir iş canlanmasın. Aksine, ziraat mühendisleri, makine mühendisleri, diğer teknisyenler, işçiler ve tabii ki makineleri kullanan çiftçilerle yani müşterilerle sürekli bir iletişim halindesiniz. Bu da işi oldukça dinamik ve sosyal kılıyor bence. Ve geldik herkesin en çok merak ettiği konuya, kariyer fırsatları. Tamam, bu mesleği seçtik diyelim. Gelecekte bizi ne bekliyor? İş bulma olanakları nasıl? Yükselme şansımız var mı? Bakın şu söz durumu ne kadar güzel özetliyor. Ülkemizde tarımda mekanizasyon, teknolojik gelişme ile birlikte gün geçtikçe daha da önem kazanmaktadır. Yani bu ne demek? Teknoloji ilerledikçe tarımda makinelere olan ihtiyaç artıyor. Bu da bu işi yapan uzmanlara yani tarım makineleri teknikerlerine olan talebin de sürekli artacağı anlamına geliyor. Kısacası mesleğin geleceği oldukça parlak görünüyor. İş fırsatlarına baktığımızda iki ana yol görüyoruz. Kamu ve özel sektör.
Kamu tarafında Tarım ve Orman Bakanlığı, Türkiye Zirai Donatım Kurumu veya çeşitli kooperatiflerde çalışabilirsiniz. Özel sektörde ise tarım alet ve makineleri üreten firmalar sizi bekliyor. Hatta isterseniz kendi işinizi kurma imkanınız bile var. Yani seçenekler oldukça geniş. Peki kariyer basamakları nasıl? Diyelim ki tekniker olarak işe başladınız, buradan nereye gidebilirsiniz? Tecrübe kazandıkça formen veya atölye şefi olabilirsiniz. Bir sonraki adımdaysa şeflik veya müdürlük gibi daha idari görevlere geçmeniz hiç de hayal değil. Yeter ki kendinizi geliştirmeye devam edin. Evet, işte tarım makineleri teknikerliğinin dünyası kısaca böyle. Gördüğünüz gibi bu sadece bir meslek değil. Aslında gıda güvenliğimizin, tarımsal verimliliğimizin en temel yapı taşlarından biri. Peki ne dersiniz? Tarladan sofraya uzanan bu önemli teknoloji zincirinin bir parçası olmaya, yani geleceğin tarımını şekillendirmeye siz hazır mısınız?